Намылуғын үйеден әлеге таланнақ жонынан кен тұттыр. Келнерден бейдестерінен ұраты жоғырдақ Вера Тимофеева болыр. Юрген Романова көпсер. Вера Тимофеева иситтен намчилитнен маханан мохунан кыхыр үлени жаркон устубута үхүс сыла. Кинини бу жарка кимда ухуйбатага анал үйрага суох. Айылгаттан берилибит талаанынан жаргырар. Маңнай ута интернеттен көрен үйренмитим дир. Баста күлете сүйүхү сото мохуттан илиер битинен бирилу коңорон тахарбыт. Оңорор материалбын инструментмен ылларбын эре идея бейте кутулдан кийлерген этер. Калары бу таяк моха. Бу таяк мохун төбөтүттөн бу сүйөккө оңорок кайын. Манныкына. Уанна бу манны бу мостан эме бу манны. Тохан урукка хеп. Чоран тутан турар жактары, саха жактарын семектак кергенлек кын. Бу яттер жабак берге хеп болор. Вера Васильевна квалификацияны үлдетер курска үйренен үгі сүтіо жоны көрсен Джон Серге кең әйкетігер бұс асқыттан тақсы бұта. Білігін үлелері мұнюллан музейге тұралылар. Икке улахан үлетінен таяқ мұғығар композициялары кыған оңыр бұта болар. Сылы бұға қайдағара оңыр бұқ кейден мәнің қаныңын жұрдым. Әртір. Олақ тақсы бат өй бітті. Исеттім бұқ астарам барым. Ойларын тағырдағымыз. Бірінің әжаммын үсілі оңыр бұтым. Онтан екі үлетен Москваға әді бар бұттыра. Международный конкурска. Кини қас ұлсар үлетігер бейтін тұрғытын көрер ұраты әйгелек. Санатын сағылы тария кумағынан кірген арас ойуыны тахарар. Маска қартыналары бұға сетін ойулыр. Сиелінен да оңығыға үгіз. Келін тас ихиттерге үсті өкіліға графическай ойуыны түхерер. Келер өттігер Вера Тимофеева сақылы исқоғанақ оңығықтары кергелі семеғи Москва чөчуен оңырар ұрасаналақ. Юрген Романова, Евгений Новгородов, Намылуға.